Yasi besero motogo yak yasi beserogo motogui belai khe kostongo salbrum brum hor sal tongthogya mapugo tai yasi beserogo abo hai bothrai chikon ongo pukha ke kugo tai beleng tui phayo abo hai khe belai khe kosto manmani tongthogya chathogya salbrum brum abo hai bahai ke hamnai tamo bithi phulnai aboni bagui chini bukhuk khoroksa o channel o comment khlai saka bahai ke hamnai tamo phulnai aboni bagui no o video norok jotoni bagui takhokte bukhuk song norok paithak jora nai tongdi abo hai keboni yak yasi beserogo motogui tongkhani kengkai tai bothrai chikon no thaiyi pugui abo hai beleng tirok phai tongkhai hambui manyang tongkhe bahai ke hamnai abo hai ma khlainai puilano chung o yakno tui kutung rugui abo khe kaham ke su ma sugranai kaham ke phia yak supruo muitu narakdi tai jekrupano chung yak supruo tui khasang bai phanang tun kutung bai phanang tun chini yago je sik sal abo hai motokmani tongsak chung saban je kuno saban no chung huliawi tongmangkhai belai no kaham kuk haike chung puila tui kutung bai yasirok no kaham ke ri bai khlai huwi suwi paimani ulo aboni ulo chung tamma khlainai norok ingblai saimano o ingblai no togui aboni butui sebui abono nerekarani thok bai khai chung kaisa batio khlaiui manio khlai chung hokio kaham ke abono kutung khlai muthungnai ulo khe aboni pore abono kariui arwo chung suti kathang tongkhai suti kathangni buti bo togui arwo sapulnai aboni ulo chung abono sebui kaham ke sakiui toninai aboni ulo jefruo chung salo waini waitham jefru jora tongo afruno chung bo snamjakno tula bai khlaiui o yasi beserogo chung phului tongkhani hingkhai chini yasi besero motokmani bothrai rok chikon thaiui beleng tui phaimani rok chung dakti no hambui mannai aboni bagui no kha khlaio norok kebo abo hai yasi beserogo motokjakmani bothrai thaimani ongui tongkhai kosto ongui tongkhai norok je ang samani haike khlaidi dakti no hambui mannai belai kheno hambai paithak jora nai tongmani bagui belai kheno hambai।